Hamren pen Guwahati chiklo jonni lapen Hamren pen Diphu Lumding kedam Karbi Anglong Autonomous Council bus chiklo jon nerkep kedam kangtonkok ajok havar arat ningri jo-an pin. West Karbi Anglong Hamren rongsopi district ahempi pen prekjam ahavar kedam kevang kesung kepavedetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ahavartin aphan panongsi Karbi Anglong Autonomous Council Transport Council bus pajirponsi pachelengphun. Bonta kopi koson akesung pen kachetong pen lone kedamtang 2023 Phre achiklo pen kedamdedet aphi abangke non an chiklo jon nerkep an nangplengtanglo. Hamren pen Diphu Lumding kacheleng Karbi Anglong Autonomous Council Transport Bus number AS09BC0979 abang kacheleng ingtonkok. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan pini havar arat akesung jasemet West Karbi Anglong District Headquarter Hamren rongsopi along kedo arat akesung alamsi nanglitum aphan kapachini ponji ninghang. Je Hamren alam chethanlo pulotangte tovar kaino thektik. Laso alamsi klangji, lapen non poriborton asorkar mate BJP asorkar atum pen non ason ason a-scheme dengponlo sitame kedamtang ningkan 20 cholo ma. To non isi abangke lahenlo. Hamren pen Guwahati kacheleng agari kavechot kali, Dongka lake tovar ta mesen, Dongka pen Guwahati kacheleng council bus ta ave. Lasi la kadokave isi pen isi kave aputhak council transport department pen jasemet kelang ponji lapen kai ateng laso kadokave agari do-an sitame kapachelengji aphan havar arat kaningri pen birta nangkapele aputhaksi pini nanghumri pen pangdak ponlo. Birta kelongdun ateng pulote agari kehingno kethe-o lapu kali. Bonta engine hit chot lapen me-etlo puta thanpon. Halapu Hamren pen Guwahati kacheleng council bus RC number AS09AC9906 sitame chiklo jon thom sose chet kacheleng kavedet pen akesung kavedet kalilo. Jonni lo. Chiklo ni. An non nelitum karjulong ateng pulotangte Hamren pen pu Lumding kedam abang ta avedet pu laso aputhak. Chiklo an. Nerkep bak dolo. Chiklo nerkep bak dolo. Agari ta lahelo jo. Kolo abang lo? Labang jo agari. Oh, Lumding acha, acha. To Hamren to Lumding ke. Kopi apotlo la anset labang kavedet ke engine, chiklo nerkep ke. Engine heno dak pusi kipu. Mechanic atum nanglanglo. Tame tulo ne bang pon ni. Chiklo nerkep angbong ke latum na kopine nangkachelang dolo ma? Tum batai si nangchelanglo. Dongkamukam pen Guwahati kacheleng Karbi Anglong Autonomous Council bus sitame ajir dingklui kacheleng kavedet ajok ke-ongdung Guwahati kedam atum asai jokje private gari sika 5,000, 6,000 anam pen pon nangkok ajok penang an akesung aputhak ningri pon rinti. এইকেইদিন কাৰণে পঠাইছে, এইটো গাড়ী বিয়া কাৰণে এইটো লাইনতে। তো য'ত অফিচবিলাক য'ৰ পৰা পঠাব, মইতো তাতে যাম না। ক'ৰ পৰা পঠাইছে আপোনাক? ডিফুৰ পৰা। ডিফুৰ পৰা। অ। কেইদিন কাৰণে? আগত ক'ত চলাইছে এইটো? এইটো আগত চলা নাই, মানে এনে থাকি আছিলে। আৰু এইকেইদিন বোকাজান reserve election duty কৰি আছিলে। নহয়, লাইন মাৰাটো ক'ত? লাইন মাৰাটো? অ। লাইন দিয়াই নাই, নতুন এতিয়া। নতুন নেকি? মানে এইকেইদিন কেইমাহৰ কাৰণে পঠাইছে সেইফালে চলিবলৈ? এইটো গাড়ী ভাল নোহোৱা তাত পঠা চলি থাকিব এইটো। অ, এইটো যেতিয়া গাড়ী ভাল হ'ব ইয়াত লগাই তেতিয়া তাত। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.